tere hommikust. Kuidas nende konservidega nüüd on selle sama sprotikarbiga? Teen selle lahti ja arvan, et nädal aega rahulikult saad võtan paar sproti võileiva peale. Ei olegi nii. Ei oleks tõesti hea mõte. Et hea oleks tegelikult kõik konservid, mida te avate, kohe on konservipurgist välja võtta, panna eraldi siis kas klaaspurki või on aga mingi klaasist säilitusnõusse. Sest seal tekib kohe hapnik kokkupuude ja hakkab selline oksudatsioon pihta ja maitse ka muutub. Kas see käib kõikide konservide kohta, mis on ikkagi konserv on plekk selles tarvis? Just, ja see on mõeldud ühekordseks avamiseks. Ja edasi ühenega see ei ole taas kasutatav või taas suletav. Ja sellega tasuks arvestada. Jälle kindlasti, sest olengi mõelnud tõepoolest see sama metalli maitse, et kui on see avatud sprotikarv seisnud juba nädal, et tuleb selline teissugune maitse. Eriti puuviljadel on hästi kohe kiiresti märgat. Ananas ja näiteks sellised asjad, eks? Esimene tarkus olemas juba. Nii, aga kohe teised tarkused ka siia otsa, sest see toiduainete säilimine on see küsimus, millega inimesed justkui tegelevad, aga ei tegele ka. Et poes me loeme, mis on see kasutuskõlblikuse kuupäev või viimane kuupäev, aga kodus me teeme näiteks kartulipudru valmis ja paneme ta isegi paariks, kolmeks päevaks külmutuskappi seisma ja justkui mõtle selle peale, et noh, kaua ta siis tegelikult säilib seal näiteks. Just ja tegelikult me peame hakkama mõtlema selle peale juba poes. Ehk et kui me poes juba toitu valime, siis kõik, mida me külmaletis tegelikult valime ja mõtlemegi, et me lähme ja viime selle näiteks autosse või sõidame bussiga koju, kus temperatuur võib olla vabalt üle 20 graadi. Nagu eriti siin, praegu. Eriti praegusel ajal. Siis tegelikult väga mõistlik oleks kohe kõik oma piima, liha, aga kõik külmaletist valitud tooted vanna kohe sellistesse termokottidesse. Ehk et nad hoiaksid seda külma nii palju kui võimalik, ehk et see temperatuur muutuks võimalikult vähe enne, kui ta jõuab teie kodus külmutuskappi. Et see temperatuuri ahel ei katkeks. See selge on see, et see piim ei pea vastu, kui ta vahepeal on saanud ühenega kõva kuumust juba seal autopagaasnikus näiteks. No nii on. Aga alustame täitsa selliste praktiliste nippidega. Konservides sai juba räägitud. Võtame maasikad. Võtame maasikad, praegu just. Need on välismaal toodud veel Eesti maasikad. Ma veel näinud ei ole, aga julnud varsti. Ma tean, et seal lõuna Eesti poolt need igal juhul tuleb. Nii, võtan siit sellisel plastikarbil kaan ära. Täitsa ilusad näevad välja. Just, täitsa ilusad näevad välja. Aga mis asi ongi oluline see, et kui ei hakka need kohe sööma, ei ole mõtet need ka kohe pesta. Et jällegi see, et natuke parandab säilivust. Ja hoidagi pigem sellises karbis, kus ongi need õhuavad sees. Ehk et see õhk käiks läbi ja tänu sellele nad ka säilivad rohkem. Aga lähevad üldiselt allitama päris kiiresti. Täpselt. Ja sellepärast on tegelikult väga hea mõte teha neile selline väike äädikalahus. Kaks osa vett, üks osa äädikat ja loputada nad koos selle karbiga kas või selles vees korra läbi. Ainult loputada? Ainult loputada, ei pea seal seisma ja lasta uuesti ära kuivada. Kõrvalmaitset ei tule? Ei tule. Just see ongi nagu nipp, et tegelikult inimesed kardavad, et ooo, äädika maitse tuleb maasikale juurde, aga ei, ta lihtsalt jätab teile ka paremini, et paar-kolm päeva võidate päris kindlasti. Nii et kalli maasikaga, et kui teil on emadepäevaks need kohe rohkem tulnud, siis teate, et saab nädala keskaegal ka veel süüa. Ja kui tahad hästi mitu karpi osta, näed, et oo, siin võiks odavamalt, aga kolm karpi, siis tasubki seda trikki kasutada. Just, ja kui ikkagi ei jõua süüa, siis alati sügav külm. Ja mõeldagi selle peale, et kuhu need maasikad siis rohkem panna. Kõige lihtsam on alati puu- ja köögiviljade ja marjade puhul just kasutada seda smuutistamist. Ehk et teha smuuti või siis kasvõi on aga panna ka kuskile on aga lisandiks jälle pudru peale, lihtsalt magust toiduks ja võibolla mõnikord on ka tähtis see, et võtta nad kaasa tööle. Et midagi pole teha, kui maasikas üksi kodus ootab ja nii ta seal riknebki. Aga kui ta on meil tööl kaasas, seda võib teha ka näiteks emadepäevast üle jäänud kookidega. Kolleegid on alati väga rõõmsad. Tahtsin just öelda, jah, see oleks väga tore. Et see on just see, et kui on liiga palju toitu, kutsud sõbrad külla, jaga nendega või võtta siis tööle kaasa, rõõmusta kolleege, see on üks võimalus. Aga räägime leivast ka. Nüüd sa oled pannud ühe väikese leiva kääru siia. Minigrippikotti. Ja täpselt sama asja, et kui sõidame kas või nädala vahetuseks maakoju ja ostame sinna teised leivad ja jääb ühenaga mõned viilud ühenaga seisma, siis alati oleks hea säilitada tõesti külmutuskapis ja kilekotis, aga kui me tahame panna sügav külma, ehk et me lähme kui nädalaks puhkusele, siis võib kasutada seda sellist kodust vakumeerimise metoodikat. Nii, see tähendab. On olemas vaakummasinad meil ka müügil ja eraldi vaakumkotid. No väga paljudes kodudes seda vaakummasinad ei ole. Veel ei ole, just. Aga kui ühenaga juba on, siis võib mõelda. Aga võib kasutada ka lihtsalt kausi ja veenippi. Ehk seda ikka vast leidub. Ehk panna vesi ja suruda see kott siia sisse. See on külm vesi nüüd. Külm vesi. No isegi see pole tähtis. Aga mõte on nagu see, et vesi surub siit kottist selle õhu välja. Siin koti suu juures peab siis olema väike ava, et sa ei suru seda päriselt veel kinni. Just, et enne ei pane kinni, vaid ühenega avatud minigrippi kott ühenega vette ja vesi surub õhu välja ja siis alles kleebime kokku ja jääb ta ühenega tunduvalt väiksema õhuga siia sisse ja see võiks siis ära kuivatada, et sügav külma näiteks panna. Pärast on väga mugav võtta, viil leiba, panete rösterisse ja saate kohe värske leiva. Aga miks vakumeerimine on just sellepärast, et mida vähem õhku,
seda vähem on bakteritel siin tegelikult toimetamiseks seda keskkonda ja tänu sellele ka uuem see leib ka siin seisab. Ma olen näinud sellist videot, kus viilutatud saia kotti pannakse üks selleri varas. Just, et see, aitab. Oled sa see proovinud? Aitab ka. Ja just see, et ta ei anna ka selleri maitset saiale igaks juhuks, et öeldada. Inimesed kardavad sellist koledat vart nagu ikka. Aga jah, et kui me mõtlemegi, et kui on aga, mis meil andmed ütlevad, et inimesed viskavad 120 euro eest toitu aastas ära no, ja lastepered isegi hirmus. 200 euro võrra, nii et siis alati mõeldagi selle peale, et kus on need vead, kus need toidu kaod nii suured on ja noh, mida tahaks alati välja tuua on ka see, et mõelda ikkagi selle nagu isu peale ja et ka laps võiks ise endale pigem toitu tõsta, siis ta ka oskab hinnata. Võibolla esimene kord ei oska ja teine kord ka veel mitte, aga kui ta lubada seda järjest teha, siis ta ka harjub mõtlema selle peale, et kui palju ma tegelikult söön ja juurde võib alati võtta, aga jälle ülejääk läheb tavaliselt ju prügikasti. No ja see on nukker. Just, aga see on jälle ka see toidukasvatuse üks osa. Nii, liha on sul seal, sellega teeks samasuguse trikki nagu selle leivaviiluga. Just, täpselt, et on aga jällegi paneks minigrippi kotti, et on aga ütleme üks kanafilee on ära söödud, teist veel ei ole veel mõeldud kuhu panna, jälle samamoodi, kausiga vette, õhk on aga välja, siit on aga jälle siis see kripp siis ülevalt kinni ja tõmbab ta ilusti vaakumisse, ära kuivatada ja hea on panna. Kas külmikusse või sügav külma? Et ka külmikusse säilib ta tänu sellele vakumeerimisele siis 2-3 päeva kauem. Mm-hmm. Ja sama kehtib ka kala suhtes, et kala, mis on eriti tundlik. Just, ja vesi ei pea olema jääkülm, et see ei ole nii tähtis. Mõte on lihtsalt see raskus jõud, et ta tuleb ka selle õhu välja. Mis me nende banaanidega teeme? Banaanidega on ka see hea lihtne asi, et banaanide probleem on siin nende aga varre juures ja kui me oleme tõesti toonudki siis selle on aga kilekotiga need juba koju või me võime kasutada aga muidugi eraldi toidukiled, siis hea oleks mõelda tegelikult, et me mässime selle varre otsa siia kile sisse. Ehk et see vars on see, mis eritab seda sellised ained, mis muudavad selle banaani kõige kiiremi täpiliseks. Et kui me sellises nutsakus teda hoiame, noh, kõige ilusam ta välja võibolla ei näe. Aga ei ole hulluga. Aga siit võib siis kuidagi teibiga veel kaunistada, kui soovi on. Aga igal juhul sellisena banaan seisab kauem kollasena ja ei lähe nii ruttu täpilisena. No mõned täpid muidugi sega ka seal koorega. Ei sega ja eks see maitse ongi igal ühel erinev, kes sa. Aga et ka olen näinud ka ju poodides, kus ka tegelikult rakendatakse seda sama, et ongi on aga nad toidukilesse mässitud need otsad ja seisavad nad seepärast kauem. Nii, nüüd seda mõnusat rohelise unnikut. Viimased ürdid just, et kui te olete ürdipaki lahti teinud ja joh, ega see nii hästi ei säili, et siin on nagu alati mitu võimalust. Üks võimalus on panna need siis on aga jällegi toidukile sisse, pritsida need kergelt niimoodi veega ja keerata nad lihtsalt sellisesse on aga mõnusasse nutsakusse, et ka niimoodi seisavad nad või panna ka kilekotti sisse, kasutada uuesti seda kilekotti näiteks ära. Ehk et ka sellisena nad seisavad päris kenasti üks nädala aega ka, kui maa kodust tagasi tulete näiteks. Aga teine võimalus on teha, aga nad panna kohe blenderisse koos vartega, ära blenderdada, purustada ära ja panna koos õliga hoopis purki ja kasutada sellise mõnusa kastmena sinna juurde. Hästi mitu võimalust. Kas see, kui piima siis natukene soola panna, kas see aitab piimal ka säilida, on selle kent või toimib see päriselt? Jään vastuse võlgu, ei ole julgend ise proovida. Ja ongi see küsimus jällegi, et kuidas me piima jah koju toome, kuidas me teda kodus säilitame, et ka kodus, kui piim jääb jällegi laua peale, läheb ta alati kiiremini, et kohe kui piim välja kallata, kohe kappi tagasi. Ja kas see ukse küljes, kus on piimapaki hoidjad, seal on tegelikult kõige soojem, et võib-olla oleski mõnikord vaja panna piimaga natuke kaugemale külmutuskappi, eriti nende soojade ilmadega, ehk et natuke lihtsalt rohkem mõelda selle peale. Aga kes on julge, võib siis ära proovida ja siis kindlasti ka televisioonile teada anda. Ja see oleks väga huvitav, just nimelt. Aga nendest valmistoitudest ütle veel paar sõna, mida tuleks seal jälgida, et kui mul ongi üks supp tehtud, mis ma mõtlen, noh, see võiks mul 3 päeva kesta või see sama kartulipuder, sellised asjad, mida tehakse rohkem, lihtsalt, mida on võimalik suurem kogus valmis teha. Ja see on vägagi mõistlik, me hoiame aega kokku, energiat kokku, elektrit kindlasti ka juures, aga tihti ongi see, et me võiksime kohe selle toidu jagada portsioniteks. Ja see, mis jääbki siis kõige pikemaks kasutamiseks, et selle võiks panna siis kuuma või tähendab puhtasse purki, võimalikult soojana või kuumana ja kaasruttu peale. Ehk et seal tekib ka selline vaakumi olukord ja see Porsche seisab tõepoolest selline nädalakese. Ja ülejäänud supp, mis on mõeldud homseks, see siis on aga võib-olla seal on aga teissuguses kausis või potis ja alati siis kuumutada korralikult läbi enne siis söömist. Ja jällegi see, et kui me teeme õhtusöögiks natuke rohkem toitu, võtke ikka järgmisel päeval kaasa ja miks mitte mõelda ka sellele kui maitsekoolitusele, näiteks kui me teeme ka mingi uue toidu, mida meie lapsed ei ole veel proovinud, siis mõelda
öeldagi , et lapsed söövad seda , mis on tuttav . aga tuttavaks saab mingi asi siis , kui me oleme seda mitu korda pakkunud . nii et jällegi võimalus natukese portsjonite haaval seda säilitada , kasvõi külmutada või siis külmutuskapis ja pakkuda seda järjest mitu korda , et seda uut maitset ka tuttavaks saada . Külli , aitäh täna hommikul tulemast . tarkust oli nii palju , et peab selle lõigu veel korraks üle vaatama .